Social media watabuk o mangpili kaisa jeheno viral wngwi tongo khoroksa police inspector MLA sa Ranjit Debarmano nasimani mangpili jefuru social media o mangpili kasai phaio video viral wngkha tei baksa borok rok o mangpili nungmani pore hingkha je police inspector ki sa Ranjit no jolijagui de nasika wngya hingkha agini kongno tong muchungmani nasika na फ्लैशबैक 1 घंटा हो गया क्या काम कर रहा है आप क्या काम कर रहा है अनाउंस किसने किया अनाउंस क्यों नहीं किया norugda o mangpili nungmang pore bahama tongjak kisa comment khe sadi tai paithoga ni video no jodi na sajak kai like subscribe share khadi muti haite bo katal video ro manani bagui.